Ingnam rai ko masai kamalong a division penang ando la songbong pen northern afforestation ta isi division lo bangso division atuma bangke thengpi aklim ke e ke pangjok hen lo la so tengpen northern afforestation staff atuma hin pen kedam tang arkoni phai kri isi arni dimaha south district angkang Umrongso Golf Field along Choserli phan paledam lo bangso hut NA division a hin pen Gorompani range angkang Umrongso Golf Field along ta kijui kelang atum thengpi bin ke sangjia phana bangke thengpi aklim ke e ke sompon kenang sot pu matha ponsi Golf Field along bronket sosia thengpi aklim e tekang lo NA Division a Divisional Forest Officer Robi Singing Tipen thengpi aklim ke e ke som ke pangcheng ponalong ACF Mathau 1000 Ranger Longking Ti Baithalangso Ranger Sachin Nat HDP Ranger Babutiso Garampani Range Officer Danmai 1000 atum chetong dunsi thengpi aklim ke e asai dengpon Nona kaya hut ke ongdung aradatum inglong arlokalong thengpi thengprang kang hua phai kilit pigajok penang an a thengpi bangki pavir etlo bonta lapusona thengpi ke pavir bom apora hutsatami puthot thengpi thengphang edunsi ke pangjok pon thua bangki kenang sotlo bangso thengpi ke e penajok Umrongso Golf Field along nangki joyatum do ansatami abin ke sangpon long popuma thaponsi thengpi aklim e ponlo Lapen ki epontang atheng piaklim do ansatami mesen pen kelana lapen ke pathe pading ponjia phanpura Garampani range atuma phansi arpu pek tekanglo News report KTV News